Hi sathi khan, ami Lucy ase, aro aji ami khan para PMAYG beneficiaries khan Awas Soft Registration Model cholai kena kinaka register kuribo, etu la janibo. To ahibi, ami khan shuru kuribo. Puila apni para PMAYG laga website www.pmayg.nic.in te login kuribi. Etu piche te home page te data entry tab te click kuribi. Apni para MIS data entry te login kuribole lage. Duita login options display kuribo. Existing server cholai kena login kuribi, aro notun server cholai kena login kuribi. Existing server to apni khan laga jaga te internet connection to bhal hoile existing server to use kuribole paribo. Ketiaba to PMAYG laga website to overload howa para, nohoile internet speed low howa para website to bhal para kam nakuribole pare. Eneka diktar time te ekjon para notun server cholai kena login kuribole paribo. New server to charta critical activities laga kam kuribole cholai. Etu khan to PMAYG registration mobile app para khicha laga image khan verification kuribole, individual sanction order letter download kuribole, sanction order information download kuribole, aro FTO khan nimite order sheet generate kuribole. Beneficiary registration laga process to detail para explain kuribole namite, ami khan para existing server cholai kena login kuribo. First te financial year select kuribi. Apni khan sob para jani ase, PMAYG to 2016 te launch kurishe. To 2016 to 2017 saal para lui kena PMAYG registration te use kuribi. Jodi kunba para puila scheme laga backlog entry kuribole mon hoile, etu particular saal to select kuri kena paribo. Financial year to select hua piche te apni laga login credentials to halibi aro login te click kuribi. Data entry page khulibo. PMAYG registration to Gram Panchayat level aro block level duita te bi paribo. Hoile bi Gram Panchayat laga technical infrastructure khan hodai to thik para nathake. Ami khan PMAYG beneficiaries registration to block level te kuri kena dikhabo. Data entry page te Data Entry at Gram Panchayat head under te PMAYG registration te click kuribi. Registration for PMAYG page khulibo. Etu page upor te apni para state, district, block aro sob beneficiaries block te registered kuri kena dikhibo. Form fill up nakuria time te asterisk thaka field to sob compulsory ase, eneka janibole lage. Mane etu khan fill nakurile registration to complete nohobo. Page laga personal details section under te panchayat select kuribi aro etu piche te social category select kuribi. Apni khan sob para jani ase, PMAYG under te beneficiaries khan to SECC data 2011 te base kuri kena selection to kure. Aro etu data para priority list to category hisab te bunai. Social category selection kuria te ghor te sob para dangor kun top priority te ase, tai laga naam to priority list hisab para dikhabo. Ketiaba to SECC database te kunba problem hua namite naam to nathakibo pare. Eneka case te problem to solve nakuria tak registration nohobo. Olop time rukhibi, nohoile nodal officer ke contact kuribi aro registration process to repeat kuribi. Yate apni para tinta dikhi ase, naam aro family te sob para dangor wala registration number piche te. Etu mane category selected under te tai to rank number 3 priority list te ase. Suppose Rajesh Kumar to migrated hoishe, nohoile murishe, nohoile kunba reason nimite tai registration kuribole eligible nohoa hoi jaishe. Eneka case te bisari kena aro dusra manu khan priority list te tai khan ke registration kuribole option ase. Page te right hand side te thaka search te click kuribi aro priority list para naam to select kuribi. Jodi social category para minority select kurile, selected manu laga religion bi automatically dikhai dibo. Etia family member list para apni beneficiary select kuribole lage. Selected household laga family members naam, naam piche te tai khan laga saal logot dikhabo. PMAYG under te ghor laga ownership tu ghor te dangor wala maiki naam te bunai. Beneficiary khan tu list laga select kuria piche te gender select kuribi. Apni para male, female nohoile transgender select kuribole pare. Ownership type select kuribi. Hodai maiki naam te ownership title tu select kuribole prefer kure. Hoile bi rare cases te joint ownership bi select kuribole pare. Beneficiary title tu maiki laga naam te hi thakibo. Jodi apni para ownership type tu Woman widow choose kurile apni kin to tab to charta options para ekta select kuribole lage. Beneficiary to kunba disability ase na nohoi, itu bi select kuribo. Jodi yes hoile, apuni type of disability to select kuri kena percentage of disability halibole lage. Mobile number halibi aro mobile ownership type select kuribi. Jodi mobile number halia to beneficiary laga naam te hoile apuni janibi number to unique hobo lage. Mane itu puila PMAYG registration kuria time use na kuri kena thakibole lage. Nohile system para form to accept na kuribo. Mobile number to hodai beneficiary laga naam te connection thaka laga cholabole advice kuri ase. Ki karone hoile alag alag stage te local language para hodai updates pabo. Mane PMAYG registration time te, allotment, installment release khan sob te, jodi mobile number halia to beneficiary laga naam te hoile owner type te own select kuribi. Jodi beneficiary logot mobile connection nathakile, khandan, sarpanch nohile kunba manu laga mobile number halibole paribo. Eneka case te mobile number to bishi bar bi cholabole paribo owner type te. Other select kuri kena aro beneficiary logot relationship type mention kuri kena. Next beneficiary laga Aadhaar number aro Aadhaar card te naam thaka to halibi. Itya tak to hoile Aadhaar number halibole mandatory nohoi. Hoile bi hodai Aadhaar details to halibole advisable ase. Jodi apni para beneficiary laga Aadhaar number halibole choose kurile, itu janibi consent form to upload kuribole lage. Ki karone hoile ekjon laga Aadhaar card chola nakure age te government para itu manu laga consent lage. Itu para beneficiary para monjur hoi kena dile hi Aadhaar details to halibole paribo. Jodi beneficiary to leprosy, cancer nohile HIV AIDS para bimar thakile, itu bi select kuribole lage. Itu para page te personal details section to khotom kure. Next to beneficiary laga bank details khan halibole lage. First bank type select kuribi, commercial bank, cooperative bank, nohile regional rural bank para select kuribi. Jodi beneficiary laga bank account nai aro post office te hi account thakile, post office to pura para select kuribi. Jodi beneficiary to cooperative bank te account thakile, IFSC code bi thakibole lage, nohile itu bank to payment kuribole naparibo. Ki karone hoile PMAYG under te payment to electronically transferred kure. Ekbar apuni para bank type to choose hoise hoile, state te bank kiman RBI te registered kuri kena ase, itu sob to select bank name te dikhabo. Bank branch to list para select kuribi. Jodi bank nohile branch te list te nathakile, state nodal officer khan ke contact kuribi list te halibole namide. Branch select hua piche te bank account number aro beneficiary laga naam bank passbook te thaka to halibi. Ketiaba to SECC data te naam dia to bank laga naam para alag hobole pare. Itu para bank passbook te naam thaka hi halibole lage. Ki karone hoile bank details sob to nijor laga bank te verification nimite jabo, ekbar form submit hua piche te. Beneficiary para loan facility bi lobole mon ase na nai, nohoi, itu to select kuribole lage. Lobo koile loan kiman lage, itu amount halibole lage. PMAYG under te loan rupees 70,000 tak lobole pare. Bank detail halia piche te apni para ghor manu laga MGNREGA job card number lagia jaga te halibole lage. Itu bi real time verification features logot ahi thake. Jodi job card number halia to galti hoile real time system te itu thik nohoi eneka kobo. Aro ketia job card number to correct pattern te halibo, real time request to MGNREGA database te verify nimite send kuribo. Itu khan to job card number to valid ase na nai nohoi, aro itu job card to same ghor manu laga ase na nai, itu khan sob verify kuribole namite ase. Ketiaba to MGNREGA database te problem hua para verification to real time te nohobole pare. Eneka case te problem to solve nohoi tak registration kuribole naparibo. Olop rukhibi, nohile nodal officer logot contact kuribi, aro registration process to olop piche te repeat kuribi. MGNREGA job card number to mandatory ase, ki karone hoile PMAYG under te ghor manu khan nijor ghor construction kuria laga te 90 nohile 95 days laga hajira pabo under MGNREGA te. Beneficiary para mason training te enroll kuribole mon ase na nai, itu bi select kuribole lage. Aro beneficiary para ghor design to jaga hisab para bonabole mon jaile, by default yes select kuri kena thakibo. Form to pura fill kuria piche te submit te click kuribi, form submit kuribole karone. Ekbar form to submit hoise hoile, Beneficiary laga PMAYG ID toh screen te display kuribo aro registration hua message toh form te thaka mobile number te local language para phutabo. Personal details khan toh database te save kuribo aro bank details khan toh bank te verification nimite jabo. Form fill up kuria time te apuni para galti bi kuribole pare. Etu para Awaaz Soft te features ekta rectification di kena ase, form rectify kuribole karone. Form rectify kuribole data entry page te jabi aro PMAYG edit registration select kuribi. Rectification kuribole laga beneficiary toh select kuribi aro rectified kuribole laga data toh aro ekbar halibi. Etu function te personal details aro convergence details hi edit kuribole paribo aro ekbar ghor toh sanction kurishe hoile details khan toh edit kuribole naparibo. Registration kuria piche te ghor te sanction kuria, financial installment release kuria, etu khan progress hua laga bi track kuribole paribo. Etu nimite PMAYG home page te stakeholders tab te jabi aro beneficiaries te click kuribi. Status track kuribole nimite PMAYG registration halibi. Etu function access kuribole login ID nohoile password nalage. Itya ami khan kunba important points recollect kuribo registration form fill kuria time te lagya. Registration form te field sob asterisk para mark kuri kena thaka toh mandatory ase. Etu mane registration toh etu khan fill nakurile khotom nohobo. Hodai ownership title toh maiki khan laga naam te dibole koshish kuribi. Rare cases ase, tate joint ownership bi select kuribole paribo. Hodai beneficiary laga mobile number halibole koshish kuribi. Ki karone hoile tai para registration, allotment aro installment release kuria laga te regional language para update pai thakibo. Eneka case te mobile number halia toh unique hobole lage. Beneficiary laga Aadhaar details halia time te hodai consent form upload kuribi. Jodi cooperative bank select kurile IFSC code bi thakibole lage. Bank details section te hodai beneficiary laga naam toh bank passbook te thaka toh halibi. Etu video te ami khan para PMAYG beneficiaries laga registration process, registration form kinika rectify kuribo aro process hua track kuribole etu khan janishe. Aro Awaaz Soft laga dusra features khan janibole sai thakibi. Goodbye.